Hello ripengrang, nisenggipa sakantikon rimchaksotaia Garo Tin Formula channel-ona. De, sakantinan pringnam, ia nambegipa pringni bakona sakantikon rimchaksotaia. Indakemina, da·al anga joljol on·angaignok nambalrangko. Da·alni tarikde 10, 04, 2024. Mijalni first round-de 44 mo, 44. Anga pair nambalnikode bataroko mijal target ka·achim. 88, 66, 11, iausa kal·chengna inemingna anga target ka·achim mo. Indiba 44-sa kal·jok 4 ending-de. Namen success-de ong·a. Indiba house aro ending-osa milijajok mo. Ending aro house dakede success-de ong·enga. Jeba ong·bo, da·o joljol niangna, second round-ode 42-ko kal·aha mo. Da·ode 4-an ge·gittam donga mo. Ge·gittam donga, ge·sa ge·sade ending aro house-de kal·pilani chance donga. Na·simang 4-koan ending aro house-ba ra·ataibo, ge·sa ge·sade kal·pilani donga, maina 4 ge·gittam donga mo. De, joljol da·alna house aro ending-ko niangna. Skanggipa house-ko on·atenga, 1 house, 0 house. Ending-de 2 ending aro 7 ending. Ianiko na·simang tariemingna kal·bo, 27, 72, 0-an 10, 12, 21, 17, 71, 02, 20, 07, 70. Ianiko na·simang ulta bulta dakemingna house aro ending-oniko kal·bone. Indakemina da·ode direct number. Da·alde anga na·simangna namen target-rangko ra·baha, na·simang da·alde jektaba ra·bo. Direct number-o 34, 74, 68, 78. Jekon ulta ka·e kal·na nangachim, na·simang ianiko ulta bulta dake kal·bone. Ulta bulta dake kal·bo. Da·ode iniko direct number-niko screenshot ka·e ra·bo. Joljol hit number-ko on·atna. 91, 10, 47, 11. Mingbri gutisaan. Ianiko na·simangna da·alde anga 99% on·atenga. 99% on·atenga. Screenshot ka·e ra·bo, ra·bo. Ia angni on·atgipa nambalrang gimikniko, direct number aro hit number gimikniko ne, ia hit number mangmangniko on·atjaenga aro house aro ending-niko. Indakemingna da·alde anga na·simangna 99%, 1 on·dapatjokode 100% mo. 100%-de on·na gita man·jawa. 99% anga on·atenga, uni gimin da·alde target-rang namen namenga, na·simang ra·na gita man·gen. Screenshot ka·e ra·bo. Joljol, da·ode maidake nambalrangko kal·ronga, iako bang·gija na·simangna on·angna. First round-o 4 house 4 ending. Da·ode 4 house-ode ge·gni house-ko kal·ronga. 7 aro 6 house-o 4 ending. 4 ending-ode 3 aro 8 ending. Da·ode 38, 83 kal·bo. 76, 67, 63, 68, 73, 78. Ianiko na·simang ulta bulta dake kal·bo, da·alde nang·ni ripengrangnaba ia video-ko share ka·atbo. Ia saan kal·engon an·tangtangni risk-o kal·pabo.